Okay, hiccup that won't ever stop. A person named Charles Osborne was the victim of the longest attack of hiccups in the entire history of human time. One day he got a hiccup normally like us, but it ended after 68 years. What the? भाई कौन था जो इसको इतना याद कर रहा था? पानी नहीं पिया उसने भाई. 1922 से 1990 ग्लिच हो गया होगा. उधार चुकाने में 68 साल लगा दिए. डैम भाई ने शादी के बाद सुहागरात कैसे किया?